Ton papa était comme toi, un gadjo. Et ma mère, une manouche pur jus. Son papa était guérisseur. Il touchait le feu et il pouvait empêcher la pluie de tomber sur le campement. Qu'une poire te pousse dans le cœur si tu ris. Sa femme, ma grand-mère, était une teigne. Non, je les laverai pas. Si tu les laveras. Non. Si. Elle pue. Ce que t'as dans la tête, moi je l'ai dans le cul. Je préfère manger de la merde de grenouille plutôt que de la laver. Il faut que je te raconte ses premières noces à ma mère, à 17 ans, avec un gitan. 3 jours durant la fête, la musique et la danse, le vin, les rires, le chant. Kai pot Roma o dai glissando. Là où il y a des roms, il y a des chansons. Allez, hop! Yes! Ma mère laisse tomber 2 ou 3 gouttes de vin sur la chemise blanche de son homme. Rouge de sang. Alors il se lève, lui. Et bam! Une bonne gifle! Histoire de montrer qui est le chef. Ma mère se lève d'un bond et bam! Lui allonge une autre gifle. Avec ma mère, ça traînait pas. Et la fête a repris quand même. Ah, la fête! À l'heure de la fête, tout le monde veut être gitan! Les tziganes, ils vont en faire du savon qu'ils disaient. Du carrelage? Nous, on n'en met plus. Et tu sais pourquoi? À cause des familles qui ont été gazées pendant la guerre. Je me rappelle, 2 vieux cousins, 2 gens très arriérés, ils en étaient encore au temps moyenâgeux. À nos questions, ils répondaient « On ne sait pas, il est venu les Allemands, nous ont poussés dans un train, on s'est retrouvés là-bas, ils nous ont crié dessus, raus, raus, il nous fallait qu'on travaille, qu'on travaille. On n'avait rien à manger. » Pendant la guerre, le cœur des gens s'est dévoilé. Certains avaient un cœur de poule, d'autres avaient un cœur d'homme. Certaines n'avaient pas de cœur du tout. Un beau jour, la tribu de mon grand-père arrive dans un village. Hey, hop. Le maire leur propose un terrain. Et plutôt que de voir disparaître, comme par magie, 1 ou 2 volailles, il leur offre des poulets. Alors, les gitans invitent tous les gadgets du coin. Et voilà qu'un jeune gadjo invite la plus belle fille du campement à danser. Elle était belle, sa maman. Ils sont beaux, ils sont jeunes, ils tombent amoureux d'un coup. Le coup de foudre. Vous me la donnez ou je dois prendre force? Eh ben, ça leur a plu, ça, aux gitans. Le soir même, ils étaient mariés.
Ma mère est dans un champ, elle arrache des pommes de terre pour un paysan. Et qui arrive? Moi. Bonjour la compagnie. Je sors du four comme un petit pain tout chaud. Et qu'est-ce qu'elle fait alors, ma mère? Ni une ni deux. Elle te trouve une pierre pointue, coupe le cordon, le noue, me lave dans un broc, m'emballe dans sa jupe et continue à ramasser des pommes de terre. Après seulement, elle m'a ramené à la roulotte. Quand on allait se coucher, on avait peur, très peur. Et l'hiver, on se pelait de froid. On avait les doigts de pied en glaçons. Le matin, fallait allumer la cuisinière, rompre la glace, chercher du bois, tirer de l'eau, se laver, faire la cuisine et la lessive. Et ton égout, tu te le vidais à la main. Les bohémiens, cachez les enfants, cachez les enfants. Ils avaient peur qu'on leur vole leurs enfants, mais on en a toujours eu des flopés, nous. Devant nous, ils chargeaient les fusils, les paysans. Comme dans les films de cow-boys. Parce que les Indiens, c'était nous. Les frontières, une invention à vous, les gadgets. Comme les murs entre vos maisons. Nous, on a le ciel, La lune, le soleil. les étoiles. Un jour que mes parents y venaient soi-disant de voler des poules aux paysans du coin, les gendarmes sont venus. Ils ont reniflé partout comme des cochons, farfouillé dans toute la roulotte, mais ils sont repartis bredouilles. En plus, on n'en trouve plus, les poules en liberté. Avec les hormones, ils les élèvent. Alors tu peux te les garder, tes poules. On n'en veut plus, nous. Mais du lapin, oui, on en veut bien. Comme on dit, nous, vaut mieux avoir un lapin dans les mains qui dit ce qui court. À l'école, j'étais malheureuse comme la pierre. Moi aussi. Quand la maîtresse nous mettait en rang, les petites filles ne voulaient jamais venir à côté de moi. Elles disaient que j'étais mal habillée, que j'étais une sale gitane et tout. Ça faisait mal. Je suis allée travailler sur les marchés avec mes cousins. Ça et la ferraille, c'est dur. Il faut se lever tôt. C'est là que j'ai rencontré mon mari. Allez! Hop-a-di-di-dam, hop-a-di-di-dam, hop-a-di-di-di-di-dam, hop-a-di-di-dam, hop-a-di-di-dam. Salope! T'as voulu m'immoler par le feu! Les filles et moi, on est mortes de rire. Plus il gueule, plus on rit. Il a oublié sa chemise sur l'ampoule allumée, le con. À leur fenêtre, les voisins crient « Attention, il y a le feu chez toi !» C'est pas grave, c'est mon mari qui crame. Un jour, il lève la main sur moi. Je fais quoi? Je lui tends son fusil à lui, je prends celui de mon père. On sort dans la rue et je te tire comme un lapin. Il l'a mise en veilleuse. Mais trop tard. J'avais déjà fait la croix dessus. Moi, j'ai dansé pour mon papa quand il est mort.
J'ai dansé comme une folle. Pour lui. Mais après, on a tout brûlé. Tout. Oui, pour de vrai. La caravane. Tout ce qu'il y avait dedans. Sauf les photos. Je les ai gardées. Au fond, quand La Borie doit marcher d'un pas léger, mais pas trop coquet, attention. Si elle lambine, mais qu'est-ce qu'il a ramené ton fils? Même pas, elle pourrait sortir la merde des morts. Si elle se tortille... Celle-là, faut que tu lui serres la vis. On veut pas d'une putain, nous. La Borie se lève à 4 h du matin. Elle allume le feu. Elle va chercher de l'eau. Elle prépare le thé ou le café. Quand le beau-père se lève, elle lui lave les pieds. Elle fait la bonne pour toute la famille. Après, il faut qu'elle nettoie tout à fond et qu'elle fasse la cuisine. Coucher la dernière, lever la première. On est trop patients, nous les gitanes. Trop patients. Je suis une femme, moi. Une vraie femme. Eh ben, j'aurais voulu être un homme. Pour la liberté, ils sont maîtres du temps, eux. Nous, on court sans arrêt. Nos enfants, ils ont des motos. Des choses qu'on n'a jamais eues, nous, les gitans. Et ils sont pas plus heureux pour ça. Ils veulent des marques. Ils se mettent les cheveux en arc-en-ciel. Et ils te disent, mais maman, c'est fashion. On m'a poussé, moi, à vivre en HLM. Ça a été un calvaire. J'en suis tombée malade. En cité, nous, on est malheureux. Yaram,